Ҫӑлавҫӑсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пуринчен малтан пулӑшма васкаҫҫӗ. Ку ҫеҫ мар-ха, вӗсен ыр кӑмӑлӗ те чикӗсӗр. Кирлӗ пулсан инкеке лекекене юн парса унӑн пурнӑҫне те ҫӑлма яланах хатӗр вӗсем. Паян МЧС ӗҫченӗсем Шупашкарта донор кунне хутшӑнчӗҫ. Больницӑсем валли юн ҫителӗклӗ пултӑр тесен донор кирлӗ. Юн саппасне ӳстерес тӗллевпе ятарлӑ станцисенче куллен донорсен кунне ирттереҫҫӗ. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кӑҫалхипе ҫак акцие тӑваттӑмӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Декабрь уйӑх вӗҫӗнче кашни ҫулах спасательсен кунӗ. Ҫав спасательсен кунӗ ячӗпе эпир кашни ҫулах декабрь вӗҫӗнче чирлӗ ҫынсене юн парса пулӑшма шутлатпӑр. Ҫакӑн пек юн пани эпӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чирлӗ ҫынсене пулӑшламалла. Хамӑр та чирлеме пултаратпӑр, хамӑра та юн кирлӗ пулма пултарать. Ҫӑлавҫӑсем палӑртнӑ тӑрӑх, юн пама нумай вӑхӑт иртмест. Анализ валли юн илнӗ хыҫҫӑн 15 минут ҫеҫ кӗтмелле. Кашни ҫынран 400 грамм юн е плазма илеҫҫӗ. Ку сывлӑхшӑн сиенлӗ мар. Анчах паян илнӗ юнпа тепӗр ултӑ уйӑхран ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе вӑл карантинра. Ҫур ҫултан тепӗр хутчен килмелле. Ҫак тапхӑрта хӑш-пӗр инфекци палӑрма пултарать. Паян чылайӑшӗ сайра тӗл пулакан ушкӑн юнӗ ҫеҫ кирлӗ тесе шутлать. Ҫулленех Раҫҫейре пӗр миллион ҫурӑ ҫынна юн яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем пурне те хапӑл. Аса илтеретпӗр, ҫын 18 ҫул тултарнӑ, сывӑ, сар чирпе чирлемен, ВИЧ-инфекци ертмен пулсан вӑл юн донорӗ пулма пултарать. Юн парас тесен паспорт илсе донор пультне ҫеҫ пымалла. Ҫулталӑкне пилӗк хут юн пама пулать. Ҫитӗннӗ ҫын организмӗнче пилӗк-ултӑ литр юн. Енчен те унӑн пысӑк пайне ҫухатни вилӗм патне илсе пыма пултарать пулсан, 400-500 миллилитр пани сиен кӳмест. Пачах урӑхла, усӑ та пулать, юн тытӑмне улӑштарать, ӗҫлес кӑмӑла ҫӗклет. Донор сӑмаха чӑвашла «парнелекен» тесе куҫарма пулать. Эппин ҫынна пурнӑҫ парнелекен пулма васкӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.